sané kasengguh balian. Prasida pacang nambanin dayangan. Apa dulu né balian? Dikasih tema sareng kalih. Oh. Niki sané balian utama. Balian apa? Asisten balian. Oh, asisten balian. Nggih, di kampung Mugelan, wantah niki, lén titiang majalan, dipun polih sampun ngaturang. Suéca. Ah, inggih. Apa? Hei. Hei. Ya, sudah ngelén aja ngeraos. Bantu ngecek, ngecek aura, aura. Ngecek situasi. Ya. Bapak udah sekan-sekan balian. Mamitang nugra nunas matur cicing titiang Ratu Déwagung. Titiang balian sampun 30 tahun. Yo, maksud tiang dadi balian? Maksud yusan tiangé 29 tahun. Nggih. Sampun saking garba titiang dados balian. Oh, kan. Mara lekad dadi balian. Kan saking tengah basangé pun dados balian, Bu. Ini mara belengan. Ini nyakitin mémé ini, Bu. Bapak, benjol. Yén séla kebulung, yén bungut kebulung. Titiang nyujukin kayun Palungguh Cokor I Déwa. Oh, gitu. Maka cutet sampunang Palungguh Cokor I Déwa dados saya. Juragan saya. Aduh. Tumben kok puri nangkil benyah gitu. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumandang saya. Nah, dong, ada benar. Tiang sané pacang aturang, usada sané mau tahu. Cai balian kéto ban bapa ngorahang. Nggih. Diolas, da nén kangin kauh bena matur, nén utama pesan pajalané pang ci nawang. Pang sing nén sangkaning munyi kangin makauh, linyep sing ada hasil apa. Pasti tiang malu. Ulang keneh kal nambén Ida Déwa Gusti. Tiang sampun sida jangkep puniki, Widi becik, Ida Yanak, Ida Mangku niki. Nggih, titiang mapamit, Ida Yanak. Pemberian. Iya, Ratu Agung. Lah, ini pemesanan. Apa sih? Sing ngelah sida kéné. Sesungsungan jagat dini di jengah. Yén sekapa sida ban bapa, namané Putri Lemah. Rasa sesemua sing kena ban gelah orang. Satmaka bapa balian ngulungin bumi jengah. Sampunang Palungguh Cokor Ida semua-semuanya. Mangkin nuwun. Dados ngolah pisan. Bapa balian udah benjol panjang. Penyeroan. Ini penyeroan gelah. Ini putrin gelah. Pas. Inggih, mangkin nénten panjang. Anakku waktu putri. Terus ngadeg ngajang ngriki majeng mriki. Tadi dini dogén. Nggih, pengobatan mangga cepat harus ke depan. Mangga ipun nyarengin, mangga ipun nyarengin. Ada yang dewa mati nih. Udah, udah. Duh. Udah, udah. Udah, udah. Udah, udah. Udah, udah. Bagian, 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 bos langsung. Kena ajak lu nih, ajak lu. Ajak lu dong mana nah? Ya. Nyemak, nganggo mulia. Tadi nyemak nganggo mulia. Penyakit deh. Oh. Oke, nemu dikit. Dia sudah dong mengalah lengkap. Nah, nah. Ya, sedikit dulu. Sampai kan tangkap, tangkap, ada di sini. Lebihan tangkap di sini. Kau bener diajar di anak jago. Yang tegak apa yang tongos ini belah? Makanya dia memang gentleman, anu, pacaran. Coba cek, Dumun. Energi-energi yang negatif di ada sekitaran ini. Antuk tan ngerti artinya, yén wénten sakit yang di tengah, yang di sekitaran itu bawa energi negatif. Penyakit menular, menular, menular. Coba, coba. Mesti jangkrik ke tengah itu. Keras, keras. Si tinggi ada lagi nah. Ini energinya keras sekali nih. Ah, belum. Pok, eksekusi, Pok. Hah? Eksekusi, Pok. Beres. Tuang patogen budok nih, Nan. Sira budok. Iya, Pok. Aku meja. Yang beli yang ada. Oh, pasti beli Bangli, pasti budok. Kurang jelas, sungkan. Kuning, Bu. Yang mana yang sakti, uli joh, awak belum. Aing pesan prabot sing ngatur raya. Ini aduh dari balian nih. Yang duel-duel dah, Bang. Dia mau berpikir balian ini, dia mau bunyi. Iya, nak balian. Iya, bener, dia orang sako. Dia Maya. Maya, dia. Cek, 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 cek. Iya, Mas, nih. Belum, kan? Iya, sih. Dongét balian lawan perkosaan. Pasti ada getaran jantung hati ya. Terus yang ada getaran, sinyalnya jauh gede. Sing sakit, ané sakit dua istri. Tensi, tensi, tensi. Masih tadi jangan tensi. Lagi tuh. Naik tensi jangan. Udah, Bu, masalahnya kok. Sampun, begitu. Dari analisa yang tadi kita sebut itu. Benar. Artinya ada sebuah ion-ion negatif yang ada dalam diri seorang ibu. Oh. Menyebabkan sakit pada seorang anak. Oh. Anak itu akan sakit apabila minum air susu ibu yang salah. Susu ibu salah, ya? Apa? Apa, apa, apa? Satu nih. Udah, udah. Ini biasa nih kan penyakit gen ada nih. Gen. Penyakit gen kan penyakit apa? Penyakit gen. Oh, penyakit gen. Ya, jadi sekarang ada apa? Kenapa diolah sampai di bapa? Cuma ada perjalanan bapa presiden, putih gelah kena buka jati mula. Apa kena bapa nih ide? Ini ada di puri. Ampun, nang nggih. Abi ampun, nang nggih. Lah, lah, mau budi. Ampunang kénten, nek niki sesari. Sareng-sareng sami ngulengang pikayun, ngrestiti bakti ring ini, ini tuh, budi bakti itu. Lunasan, lunasan. Tan, pejati, tan, canang, tan. Kenapa? Amplop. Baliané penyanyi pop tadi. Ada konser. Titiang baca, ngaturang usada sané mautama. Sing. Jumulin, jumulin, jumulin sekali. Rahat pisan pinyukané. Yén cingak titiang layahé penuh sareng gigi. Ora ya, Pak, gigi layah. Janten. Nyampat betén bingit gitu sih. Mara cepok jani cigna. Ulengan. Nah, cigna. Tuh, ketawanan. Waduh. Né balian palsu né. Ngaku-ngaku dadi balian. Ada di gogo nanti cendek asalnya tuh. Yang kunci situasi. Bok-bok palsu, jenggot-jenggot palsu, mata masih palsu. Ya, kewak. Balian ini palsu, Ci. Ya, kewak ini orang dua asli jenis. Mamitang lugra, Ratu Déwagung. Titiang lali luli lalita. Tan purun titiang usada namba Déwagung Istri. Duaning mangkin pasah. Pasah. Woi. Lo tawang pasah kelong majalan. Sing ngalih dewasa. Éstoné lakar majalan ngubadin, nunas ijo malu pemerajan, sing larang lu. Woi, woi, naon ke meter terus nih. Rabi nih, rabi nih, rabi nih, tawang ci. Ngawang, ngawang, ini dong. Orang. Jero balian. Puasa aja, ya. Balian palsu masih jatian itu, ampun. Tangan masih lemah, toh. Eh, kan palsu, cuma déwasané jelék. Déwasané jelék, pasah mangkin. Yén dia nak ramé gini, kan pesu, ilmu balian malih bos dalam kamar, pesu, ilmu balian. Inang itu di kayun coba lewat mangkin. Tadi atur balian titiang, sampun sekala ipun kauluk-uluk kén balun puniki. Wau rauh ipun tangkil iriki ring ajeng, titiang sampun sumuni pisan Ratu Dama. Déwagung, sampunang sapunika mabaos. Bang yang titiang yén bénjang majanten. Bénjang, yén bénjang malih kalih rahina. Majanten, nénten, nénten. Bang yang titiang wadin, yén sampun bénjang oper mesin titiang aturang ring balun cokor ini. Eh, taru pramana ni, taru pramana ni. Tumbuh-tumbuhan. Wah, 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 wah. Kayun. Kayun, Cokor Déwa, sapunapi, ya? Wong yang anak-anak. Gedean, ya, gedean. Yolas, apa gedé sih ini, ya? Wéh. Ratu, ini. Iya, Ratu. Dongokan Sang Tomat dadi balian. Merekak. Cucet magedi cai, suba sing keluga cai dini jani. Makan. Bapak, kerauhan. Ah. Eh, Bok, kéngkén aja mulih. Yan kéné solah kita solah. Awak, awak. Gusti Patih, Gusti Patih, engko tapi dulu. Iki, iki, iki. Kéngkén ti bén ni. Makelo berarti dini. Beli. Beli, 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 beli. Gua makelo kayak gini. Eh, ngawak ci ngerasa, pidan bapan cang manyangkut ring mémén ci, aduh, pada cai. Sing nawang. Bukan bali ci bu beli-beli. Artinya beli gua, gua emang pensiun nih. Bukan lagi, eh? Sing, ya, aduh, pidan mang pesangon, bang, ya, ya, ya. Bok ci ngomong nih. Ben cepok, ya, ci ngomong. Nasi belah. Lah! Woi. Ya guling pidan tahun 60 kayang jani nu paman tensian. Sing dadi gigisan ngomong aja, Pak. Apa ajang-ajangan pomane, pomane? Yen kena si pangkeke, mulih, mulih. Wah, ini masih cukup. Menang. Nah. Ada anak bina. Ben, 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 ben. Dados asapuniki dados sané panggih titiang sareng Ratu. Ring dija minabdén riasan aji. Nika masih dening. Kemawanan jai mangkin buka. matur mangkin ring ajeng. Yan sapuniki kawirangané kadi mangkin, Ratu Agung. Yan dados nunas titiang iring cincang pamangkin malih srada bakti nunas ica ring Pamargian Agung. Sangkaning punika minab wénten pamargi, wénten dauh pamargi, jaga sida wénten usada jaga ngatur ngayah. Paman Ngurah, itu masih Paman Agung. Kaiket dening tresnan kan. Rasa tuna lajak betul. Sida tan sida kan laksana madiang namadan pancis pikiran. Saja matur, Paman. Ada gegodan sungkan di pejani pianak. Mirip ni anggon jalaran. Sing dadi engsap, sing dadi tuna, baktiné. Sekian Ida Sang Hyang Prabu, pamekas Betara. Nah, yén suba kéto, lakon kota Rajan Agung. Terus bakal nunas ica ring Ida Betara mugi sida, Ida mugi cekra aja nangken. Pamekas tekén jagat, Paman. Inggih, inggih, patut, patut. Inggih, inggih, sapunika, inggih, sapunika. Piring malih ring tiang, mau. Ya, adéng-adéng, bapa sing nyidang nutup pajalan wayah. Tuh, tolih bapa nguyuh tuh. Bukan ki juang. Sing nyidang ngepung. Eh, majaké wayah lagi jauh ya nih, Dé. Engsap mirip bapa. Iya, bapa nu inget, nu idup bapa nih. Bapitung dina jani. Bapitung dina. Lagi jauh. Uling tuni semengan cang nitehin telagané, adi sing teka Dwagung Putri. Samaya wayahné, patunda ngiring Dwagung Istri kéto idep yané. Apa? Benar, Ida Dwagung Putri. Wayah, aduh, Beli, angkat pajak, ya, patunda pajak Beli dini. Ida Dwagung Putri. Uli putih, Wayan. Majanji koné dini ngajak Dwagung Istri, kéngkén koné to. Kéné, yén Beli kéto masih Wayan. Man, man. Yén apa kadén ané ngranang. Ida Dwagung Istri sungkan rahayu. Hah? Duh, mawinan sing sida katunda ngajak Wayan. Eh, dah ngai-ngai, ban bareng ni, enak itu ni. Aduh, kalau dini Beli Déwa Ratu sing ngidang petani yang kajani. Yeh. Sungkan Dwagung Istri. Benar, Wayan. Udah, mulai, Wayan. Wéh, dengeling, dengeling. Kagak boleh. Ida di pekolang dogén sing ngidang matangi sing éling ngrerangga. Sakéwala kéné nah ya. Bibih sing ngidang yén nang bakul dini apa ngrerangga. Kan ida kedua aja saya. Sing itu beli. Kan ada dia. Oh, akhirnya bangsa hati-hati kok ayam, cuma orang gitu, oke? Nah, begitu nah, yang itu malu aja panah, nah. Iya. Ini kan jadi. Ada bibit. Nah. Tapi. Kamu dah. Itu wayang, wayang patut nunas ica. Pang énggal nyidang tunduk ngiring Dwagung Istri, uli duri bener mangastawa pang gelis kénak kéto anak istri. Tapi itu bengong. Oh, oh. Oke. Oh, ubahan Dwagung Istri ini. Dah, dah, dah. Ubahan, dah. Apa-apa dari wayang. Idang yang ubahan, idang yang ubahan. Apa, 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 apa? Antos, antos dini malu nah. Antos nah. Lah, ya. Ayo, siapa nah? Ini bodong bisa mengubah, nah, apa ya kalau ini saja ménak. Déwék ada turut mai kamu, ikut batis. Ya, pada keliling kerajaan raman. Ibu yo adi utang duri, sing nutup jalan ya. Tinggal deh. Apa-apa nih? Jadi, Bapak beda nawang. Né lamah cang ko. Lemik ané pesu uli awak cangé. Sing madaya, Bapa. Dua kini saja ci godog manjadi, kéngkén carané ngatur. Ka puri tangkil ya, ka puri. Bener godogan. Sing ada nak ubu, bener ubuan. Ada, ada mémé. Ini mémé udah temu. Ini biasa. Mémé, ada mémé, Pak. Ada mémé. Godogan. Mémé, mémé. Hei. Kéngkén, ampun. Pas mai kamu ngelimak, ya sing ngoyong-ngoyong, ya ngoyong, ada utang duri. Ya. Tuh. Kéngkén nih, Pak ya. Wéh, apa ya, ini juga lupa. Ini kayaknya panas kan nih, nih. Takon, yo, takon, nah, yo. Ya. Aduh, aduh, kame. Ayo. Dua bung istri né sesai aja sini. Bener, Nek. Nek, ya, nyak aja iya, Nek. Ya, nyak aja iya. Sing jijik aja iya, Nek. Milu, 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 milu. Ijo, iwang titiang. Nek, tapi anak kéné ketagihan terus teka. Ngodogan. Terus sesai tutur mémé Wayan. Dong gaé no mémé lek di bumi, nak. Ngodogan. Duh, benang pesona ngajak jelema, ngajak manusia, apa gue nokang di Sang Naga Ratu? Masih nak pada bungut ki orangnya. Ya, awak godog, godog pasti dongkang, alih nanti batu, yo. Nyén percaya. Asal ada buon ci ané kelem, apa sih nyak kéné? Apa ben kena jangkut? Cai pulang sing dinas rumah dari jero. Bang, goreng, goreng, Bang. Aduh. Apa utang bareng ngepak-ngepak dah. Iya, iya, Bang. Kenapa masuk rumah goreng? Ngalah lah. Belaga, bocok enong. Hei, nawang kok ban belaga bocok, biasanya belaga dongkang aja. Makan sini awak punya tong TikTok tadi. Dia nya kan nguyak jadi cangkang ke kebun bisa dari kipas santuk. Bos, berat, ya. Kene lah, mena, pang sing cangkem orang keto, takonang ya mau abang istri, kewala, kewala, buat istri nak gedang sungkala, jadi kamu batin. Mara nabi dadi nabi, jadi mabet dadi bayan. Waduh, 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 waduh. Ini kita mana, eh? Amat mewah main tuh. Siap bulan nih, ngaitin siap bulan. Ada sing yang kata, kok. Sayang, sekawan sayang, aduh. Tapi udah nak jadi pedidi deh, ketua. Mémé nawang, mémé nawang. Yén terang itu di puri sing mungkin pada aduang bayang. Udang bayang dengan sumber rari dan bagong. Sing cai mau godong lah kan negara. Dék, apa pelih cang matulun, Dék? Apa pelih cang matulun? Kadén cai mémé nolih, yén ada nak nagih tulung, tulungin. Luwih saja kena wayang. Ingat munyin mémé. Pitutur méméné macelep. Kena wayang. Saja lagi puas kena wayang, lakar aturang ajar ring Déwa Agung Istri. Amin. Mémé malu mémé. Menapa sarana apa lakar amun. Mémé, ada mana? Jangan segala penyakit radang, segala penyakit berat hilang, nyampe. Sakit radang, sakit ginjal, sakit stroke, hilang, ada hilang. Aduh, bukan dong. Agak, agak, agak. Ini ada, Bu. Loh. Apa yang melengik kayaknya ya? Ramas, jangan, Mek. Ramas awak ceninge. Bener, Mek. Iya, itu, kalau itu ambil pesu, lempar ke dada. Oh, boleh, Bapak. Undung-undung tuh ya, ngomong di ubat. Ya. Buka beliang masih nawang, tuh undung itu. Nah, masuk akal, nah. Oh. Yén ada nak tua gelem genit, kadang ada lagi salu. Oh. Lagi diajak yang hidup telasan. Bener. Minyak lagi segodokan. Iya. Saudara, masuk akal. Sekarang, sekarang, ini nawang ini, nah. Apa yang kita betul, apa yang kita Weh, dah. Mémé sing setuju jadi ketua. Oh. Para ngejok jadi ketua pemedahan apa kesiap namanya? Oh, betul. Jelas dong, Bang. Mémé, oh. Ini ya, Bang, ini ketemu. Wayan aja apa cuma sama lu. Oh, boleh kita kasih cia di sana, dia bareng. Kalau ini ya, dia ngurus aja Wayan terus ke bikin mémé sayang, bikin mémé mereka. Boleh, Bang, mémé, ya, Bang? Iya, iya. Ya Allah, mémé, waspada, ya, kengken, kengken, mémé. Nah, iya, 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 kengken, cang, gimana, cang, gimana? Mémé, tak kenal. Ayo. Mémé, mémé, ayo, ayo, ayo. Mirip suba panamanya. Alih kang bumi ni mirip. Dumadak sih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Sangkaning mini. Menadi jagate lakar memelah. Paling melah. Bagi suan lakar ngaturang.